Ok, pues yo estoy aquí tratando de fucking dormir. ¿Me entiendes? Son las 2 de la mañana, estoy tratando de dormir y no puedo porque el roomie mío está roncando bien brutal. Bien cabrón, está roncando. Y no puedo dormir, me tiene loco ahora mismo. Me tiene loco. Mira, escúchalo roncando, mira, escúchalo. Mírate. Para que lo vean también, para que lo vean. Espérate. No se ve nada. No se ve. Sí, estamos de noche. Es hora de dormir, no se ve. Y está todavía roncando. Escúchalo como ronca. Maldita sea.